Kusesa moda. Ola mavoti kuchipinda kwake komweko. Mmatani koma zitheke zimene? Basi timagwira ntchito. Fotokozani, mmatani, mayi Kunje? Ife timagwira ntchito, timapanga misonkhano yosiyanasiyana kwauza anthu zochita komanso kwauza ubwino wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Chabwino. Ifeyo anatiuza anchanja analipo mpano, amati tinali ku opposition koma tinavutika kwambiri, ma resources tinalibe. Tsopano mmakwanisa bwanji kupanga misonkhano kuti mpaka mwine mavoti amene aja? Ifeyo takwanitsa chifukwa choti ngakhale kampeni yathu timapanga, tapanga kampeni yopanda material, yopanda material, and kupanga kampeni kwathu sitinagwiritse ntchito china chilichonse. Tauza anthu zoyenera, kuyenera kwake nkoti malinga ndi mmene ya profesa analili, chitukuko chimene anali nacho pachiyambi, komanso zabwino zimene aprofesa amatichitira, zimene timauza anthu. Panalibe njira ina iliyonse kwauza, yokhayo basi. Osapeneka konse, anthu amene avotera Profesa Arthur Peter Mutharika mchigawo chapakati, ena si a DPP. Mwakonzeka bwanji kugwira ntchito ndi anthu mchigawo chapakati amene mwina anthu anangovotera chabe? Ife titakonzeka chifukwa aliyense ndi Malawi, ndiye magwidwe a ntchito a profesa amakonda wina aliyense, ndiye palibenso tsankho lina lililonse limene lingapezeke. Ife tigwira nawo ntchito. Mayi Kunje, muli ndi mawu ena aliwonse mwina kupita kwa amayi a mchigawo chapakati, makamaka amene a DPP komanso amene ali okonda Arthur Profesa Mutharika? Azimayi a chigawo chapakati ndi okondwa kwambiri ndi mmene aprofesa alowera mdziko muno, chifukwa aprofesa ndi okhawo amene ali mpulumutsi wa Malawi, komanso ndi ekhayo amene watiwombola pa mavuto amene takhala nawo, ndipo akonzekere kulandira chitukuko choyenerera malinga chakudya, katundu wina aliyenseyo achipa, ndipo akonzekere kuti fetereza achipa. Ndathokoza, mayi Kunje. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi mayi Kunje amene ali mkhala pa mpando wa bungwe wa gulu la amayi mchigawo chapakati la DPP, kutipatsira ndithu zimene iwo anachita komanso zimene akuyembekezera kuti kodi boma lawo likhale likuchita chani. Anenamo mmenemu kuti iyayi, mukhale mukulandira zinthu zotchipa kwambiri Amalawi, kutengera ndi mmene ayankhulira mayi Kunje. Kuchitika zinthu zosiyanasiyana kuno ku Kamuzu Stadium. Ndithu mwina mukhale mukumva nyimbo zosokosa kwambiri, kuli ma DJ komanso ndithu oyimba osiyanasiyana amene tikuwaona pano, ndithu kutipatsira chimwemwe kuti ndithu tsiku limeneli ndi tsiku lopambana kwambiri ku mtundu wa Malawi. Zimene zimene aliyense sangakane, chifukwa tonse tinapita ku chisankho kuja ndipo takhala tikumva ndithu kuti amene sanavote ndiye kuti anavota. Zimenezi ndithu tikhale ndithu tikuonetsetsa kuti zikuchitika choncho. Ngati tonse Amalawi, lero ndi tsiku lonena kuti tikuyamba moyo wina, moyo ndi chipani cha DPP, chipani cha AFORD, chipani cha LEF, kupanga mgwirizano umene ukupanga boma latsopano ndithu muno mMalawi kuyambira lero. Choncho mwa zina zimene tikhale tikuyembekezera, pakhale ndithu kulumbiritsidwa mwapadera, komanso ndithu akhale akuyankhula ku mtundu wa dziko la Malawi President Arthur Peter Mutharika, kutipatsira ndithu kuti kodi ayendetsa bwanji dziko lino. Mukumbuka anayankhula pa press briefing imene anachititsa ku nyumba kwawo ku Nyambadwe. Ndithu ine titayiona speech ija tinazanena kuti kodi akayankhula chani pa tsiku la inauguration, chifukwa ndithu zimene anayankhula ku press briefing zinali zopereka mphamvu, kupereka tsogolo, ndithu kupereka chidwi kwa mtundu wa Amalawi kuti koma mtsogoleri wa dziko wabwera, nanga lero kodi akhale akukamba chani? Zimenezi ndi zimene tikhale tikuyembekezera kuti ameneyu, komanso sayiwala kuti amenenso akhala akulumbira nawo limodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, mayi Justice Jane Ansah, retired, ndithu ndi amene anali running mate wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo pamene timavotera Professor Arthur Peter Mutharika Malawi, ndiye kuti timavoteranso Dr Jane Ansah kuti akhale vice president wa dziko lino. Choncho tione kuti kodi zimenezi ziyambe motani, nanga ziziyenda motani, chifukwa onse ndi achipani cha DPP. Tikutero kuti chipani chimene tinena kuti boma limene likutuluka pano la MCP, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko anali a Michael Usi amene anabwera pambuyo pa imfa ya ngozi ya ndege ya president wa chipani cha UTM, Dr Klaus Chilima. Choncho ulendo uno Pakamodzi taona ndithu president ndi wachiwiri wake kubwera ochokera chipani chimu. Tikhale tikuyembekezera kuti kodi kubwera boma la mtundu wanji. Muzolonjeza zawo a DPP anakambamo nkhani yokhudzana ndi kuchepetsa nambala ya nduna zimene ati asankhe. Pakhale ndithu nduna zochepera kuposa kale, tiyembekezere zimenezo. Komanso chimene mtundu wa Malawi ukuyembekezera kumva muzoyankhula za mtsogoleri wa dziko, komanso mwina zimene ziti zichitike, ndi nkhani yakuti kodi ndunazo azisankha kuchokera mbali zake ziti? Kodi zikhale zochokera mbali imodzi? Koma tikakumbuka bwino press briefing imene anapereka ku Nyambadwe, Professor Arthur Peter Mutharika anatero kuti akuzindikira kuti voti imene yachitika, voti imene tachita pa 16, ndi voti yoti yamuyankhula mtsogoleri ameneyu, ndipo akuzindikira kuti ndi voti imene yachokera ku mtundu wa Malawi, osati ku DPP. Choncho anatero kuti ndi Malawi imene yapambana, osati DPP. Choncho tonse tikhoza kuyembekezera kuti mwina kapena nduna akhoza kusankha kuchokera madera osiyanasiyana, mzipani zosiyanasiyana zimenenso zili mu mgwirizano wa chipani chawo, mgwirizano wawo umene akulowa nawo mboma. Komanso potengera kuti mwina kuli anthu osiyanasiyana ozindikira aukadaulo osiyanasiyana, mwina nkutheka kutinso akhoza kusankha inu nomwe kukhala nduna. Zonsezi tonse maso kunsalu kuti kodi kudze chani, makamaka kutambira ndi zimene ayankhule mtsogoleri wa dziko lero. Zimene ayankhula mtsogoleri wa dziko pa tsiku limene akulumbiritsidwa ndi zimene zimapereka chithunzithunzi kuti kodi boma liyenda motani. Onse amene ali chiyembekezero amatha kutengapo zimene angathe kuphunzira kuchokera mu zoyankhula zimene ayankhule mtsogoleri wa dziko amene akulumbiritsidwa. Ndipo inde, mu nthawi ya kampeni zinalipo zimene analonjeza, komano mwina nkutheka kutengera ndi transition period imene inalipo yoposera masiku 7 tsopano, nkutheka pali zina zasintha. Akhale akutiuza kuti kodi boma la DPP ndi anzawo akhale akutenga Malawi ku zinthu zotani. Koma kutengera ndi ena ndi ena amene tayankhulana nawo, kuphatikizapo amchacha, akambapo ndithu kunena kuti katundu asika mtengo. Zimenezi tiyembekezere Malawi kutengera ndi mmene ayankhulira akuluakulu a chipani cha DPP mmawa uno. Koma tikhale tcheru kwambiri, timvetsere kuti kodi nanga mtsogoleri wa dziko ameneyu akhale akuyankhula zotani. Zimene atayankhule ndikuti ndi zimene zitipatse chithunzithunzi cha tsogolo la dziko lino, kuti kodi tiyenda motani.